Halo teman-teman, selamat datang lagi di Dev Elektro. Hari ini kita ada JBL Flip 6 ya. Itu kerusakannya mati total. Oke, tiba-tiba aja katanya mati total. Jadi ini paket kiriman dari Samarinda ya. Terima kasih banyak sudah mempercayakan servisnya kepada Dev Elektro. Dan langsung saja akan saya unboxing dulu ini paketnya ya. Oke, jadi untuk teman-teman yang baru bergabung, mohon dukungannya untuk subscribe langganan di channel ini agar saya bisa lebih bersemangat untuk membuat video-video sharing tentang perbaikan speaker portable ya. Jadi seperti JBL Flip 6 ini. Oke, jadi pertama-tama saya akan coba cek dulu untuk chargingnya ya. Jadi saya sudah siapkan kabel Type C di sini. Oke, kita colokkan. Oke, teman-teman bisa lihat ini tidak ada respon apapun ya, tidak ada kedip, tombol powernya juga tidak ada reaksi. Oke, maaf ada suara ayam, ini tetangganya punya ayam ya. Oke, langsung saja akan saya bongkar terlebih dahulu unitnya untuk dicek bagian dalamnya. Oke, terima kasih banyak untuk yang sudah mau menonton dan berlangganan di video ini. Jangan lupa saksikan terus video-video perbaikan selanjutnya. Jadi ini akan saya percepat dulu ya. Oke, jadi ini dia mainboard dari JBL Flip 6 ini. Tapi ini tampaknya berbeda ya di bagian amplifiernya itu dengan yang sebelumnya saya bongkar. Yang ini menggunakan IC ALC 1322 ya. Oke, untuk speknya belum saya googling, mungkin sama dengan sebelumnya ya. Mungkin ini untuk varian yang di Asia ya. Yang dulu itu karena bule yang bawa, jadi kemungkinan besar dia belinya di luar Indonesia. Jadi IC-nya itu berbeda. Jadi IC-nya kotak juga, tetapi kakinya itu di dalam ya. Kalau yang ini kelihatan kaki-kakinya. Oke, pertama-tama kita akan cek dulu pada bagian voltage baterainya. Oke, jadi ada 3,9 volt. Tapi sekarang kita akan coba langsung colokan dulu. Sekarang kita akan cek apakah dia protect atau tidak. Oke, ternyata tidak protect. Dan sekarang saya akan mencoba mencari terlebih dahulu ya untuk penyebab JBL ini tidak mau hidup. Jadi saya akan fokus mencari kerusakannya terlebih dahulu. Nah, sekarang ternyata itu penyebabnya itu pada bagian step up-nya, IC step up yang sebelah sini. Itu saya cek bagian kapasitor bagian atas ini, dan di samping-sampingnya itu semuanya short. Jadi saya langsung angkat dan ganti menggunakan IC cabutan dari JBL Flip 5 ya, karena IC-nya itu sama. Jadi ya tinggal copot lalu pasang aja di sini. Nah, jadi ini adalah mainboard JBL Flip 5 yang saya tukarkan IC-nya. Jadi ini adalah IC yang bermasalah ya, yang short, sangat kecil. Oke, jadi sekarang saya akan coba pasang terlebih dahulu untuk tes. Jadi sebelum dipasang saya akan bersihkan dulu di bagian ini agar bersih dari flux yang tadi saya gunakan untuk mencabut IC-nya. Oke, sekarang sudah terpasang, kita hidupkan. Nah, sekarang JBL-nya sudah mau hidup seperti normal ya. Indikator baterai juga sudah menyala. Bisa lihat. Oke, saya coba matikan lagi. Oke, normal. Dan sekarang saya akan pasang semuanya ya ke boxnya, pasang kembali lalu kita akan tes. Nah, sekarang mesinnya sudah saya pasang kembali, tombol juga, dan
semuanya sudah dipasang, hanya speaker yang masih di luar. Nah, sekarang sudah mau hidup, mau bersuara. Sekarang saya akan coba langsung tes musik ya. Oke, jadi setelah tes semuanya tadi berfungsi dengan baik, woofer dan tweeternya juga berbunyi, tombol-tombol juga masih aman ya, semuanya berfungsi dengan baik. Sekarang saya akan melakukan pemasangan semua komponen, speaker dan pasif dan covernya ya. Dan untuk teman-teman, terima kasih banyak yang sudah menonton video ini, dan bagi teman yang baru bergabung, saya mohon dukungannya untuk subscribe dan share video ini. Mohon untuk berlangganan, karena saya akan lebih bersemangat untuk membuat video sharing tentang perbaikan speaker portable ini ya. Jadi mohon dukungannya. Dan untuk teman-teman yang sudah bergabung, yang sudah subscribe, terima kasih banyak atas kepercayaannya. Yang sudah mau servis di luar area Bali juga terima kasih banyak sudah mempercayakan kepada Dev Electro. Dan setelah semuanya terpasang, saya akan coba tes sekali lagi. Nah, oke teman-teman, saya kira hanya segitu saja ya sharing tentang perbaikan JBL Flip 6 hari ini, dan sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.